manier lavi la pe ale. Ou laswer kontigne koule, ou portmone li ape plore. Toulezour akout ou pase, ou lartik ape monte. Kan ou pe gagn malad latet, bann la zot pa kas latet. Toulezour akout ou pase, ou lartik ape monte. Kan ou pe gagn malad latet, bann la zot pa kas latet. Bizin sanzman, bizin sanzman, bizin sanzman, bizin sanzman. Vizavi zot larogans, bizin ena rezistans. Dir zot non, pa divize, nou pou mars dan linite. Mazine nou enn bout later, nou bizin pans lavenir. Pa les bann gro malin akapar tou bann. E dabor, mo ti anvi koumanse par rapel a la nasion morisienn ki 50 an de sela, le 7 out 1967, ti ena eleksion ki finn desid lavenir de nou pei. Malgre enn kanpagn de per e de divizion, le Parti de Lindepandans, ki ti konstitie de trwa parti, Parti Travayis, sou le leadership de Sir Seewoosagur Ramgoolam, CAM, sou le leadership de Sir Abdool Razack Mohamed, e IFB, sou le leadership de Sookdeo Bissoondoyal, finn gagn eleksion lame ot, malgre tou sa kanpagn de divizion e de per ki ti ena la. Enn eleksion ki finn sanz le destin de tou le Morisien. Enn konsekrasion di ve de Sir Seewoosagur e di Parti Travayis pou liber le pei di zoug kolonial. Sete pa selman enn dezir, me enn vizion, e ki pa dat, kouma sertin voudre fer krwar, de 67. Li dat de bien avan. Si ou al get dan bann korespondans, ou trouve, depi lontan Parti Travayis pe demann lindepandans. Dayer, ena enn let ke Guy Rozemont ekrir o sekreter d'Eta de koloni an Angleter, e dan sa let la, li dir ki Parti Travayis pe demann lindepandans de Lil Moris, dan lezane 50. E lot dat istorik, se le 22 out 67. SSR amenn enn mosion pou lindepandans di pei dan le parlman. Mosion ki mo fer zot rapel, segonde par nil ot ke Yvon St Guillaume di PMSD, ki al kont so parti, li deside kouma enn patriot ki li pou segonn lamosion. SSR, Sir Abdool Razack Mohamed, Sookdeo Bissoondoyal, koumans lakonstriksion d'enn nouvo pei. E apre, Sir Gaëtan Duval, dan so sazes, li met lintere di pei avan so lintere personel e li desid rant dan enn koalision avek Parti Travayis, met lame dan lapat pou rekonsilie le pei. Pa oubliye, 44 poursan dimoun ti vot kont lindepandans. Pou rekonsilie le pei e refer sa pei la vinn seki so destin ti ete pou li ete. Somaz grandisan. Sa lekip la met zot a latas toutswit, diversifie lekonomi, met bann infrastriktir ki ti bizin mete dibout, donn lasante gratwit, donn pansion e sirtou donn ledikasion gratwit. Se sa le mirak morisien ki dimoun koze. Ti ena sa bann grev sovaz dan lezane 70, bann fos propagann ki'nn fer ziska 82, nou pei ti pou deza, deza bien lwin alepok. Mouvman liberater ek bann transfiz, ofet pe detrir tou seki nou finn konstrir. Nou pei pe rekile par boukou akoz de bann inkonpetans nou bann gouvernan, zot amatorism, zot nepotism e koripsion ki nou pe trouve toulezour. Popilasion, ofet personn, akoz zot inkonpetans e zot amatorism, personn nepli ena konfians dan le pei. Repitasion nou pei, ou nek ena pou koz ek bann anbasader ou bann o komiser. Mwa, mo gagn bann kontak ek bann dimoun de lexteryer egalman. Zot dir zot pa pe gagn konpran ki manier sa pei la finn degrade a se nivo la. Kisannla ki pou, seki inn arive avek BAI, avek Betamax, ki investiser dapre ou pou vinn investi zot kas dan Moris avek konfians? Parski dime zot pa kone. Dime ou kapav trouv pe ramas kokin tou zot zafer. Se sa ki zot fer avek BAI. Azordi nou kone somaz pe ogmante, sirtou parmi bann zenn ek bann madam. E zot pe kontigne met dimoun deor, zot pe zet dimoun lor pave sinpleman par enn lespri de vanzans, si zot krwar sa dimoun la kapav ena bann afinite avek lopozision, ki li Parti Travayis, ki li MMM, ki li PMSD. Enn lespri de vanzans. Kwa dire, si ou pe viv dan enn pei, enn zafer ki zame nou'nn fer, kwa dire, si ou vot lopozision, savedir ou pena vant, ou pena fami pou nouri, ou pa gagn drwa viv dan sa pei la. Avek konsekans, somaz pe ogmante, det piblik pe kontigne ogmante malgre bann makiyaz zot pe fer. Zordi li 290 miliar. Li preske 70% de nou PIB. Mo pa kone si zot realize ki sa vedir. E la, la pa pe kont Betamax ki ena pou peye 5 miliar avek lintere ki pe ale toulezour, pe ogmante. Super Back Cash Gold, la osi, ou bizin peye. BAI, ena enn reklamasion de 37 miliar. Emtel la, inn bizin pey 600 milion roupi, fek peye, fek gagn zizman la. Ou pena deryer CT Power, pou pourswiv gouvernman pou ankor de santenn de milion. E ou pena group Patel egalman, ki kas zot kontra, ki pe pourswiv gouvernman la. Ala ki rezilta sa dezas inimazinab pou le Morisien e bann fitir zenerasion. Li imazinab. Se fitir zenerasion bizin kontigne pey sa det la. Lor la pe al delavan avek proze tramway, rapel bien, nou ti met proze metro leze, zot inn sanz non, zot inn met Metro Express, e mo ti dir depi bien lontan, se pa enn Metro Express, se enn tramway ki zot pe fer. Nou absoliman sir, parski ena bann detay ki zot pa'nn mete ladan. Dayer, kamarad Anil Bachoo inn ekrir de lartik dan L'Express kot li inn explik sa an detay. Nou pe angouf so bann kas la, nou pou ogmant nou det ankor. E pou enn proze ki mal fagote, mal prepare, e ki pa pou rezoud problem konzestion routier, okontrer, li pou ogmante. E mo fer ou rapel osi ki sa mem Pravind Jugnauth la, Premie Minis la, inpoz zordi, ki ti dir ki pa bizin al delavan avek proze metro leze, ki ti dir gouvernman travayis pe rod pran komision, samem pe al vit, ki ti ekrir Premie Minis Indien, Modi, rapel sa fame let avek plin de fot angle dedan. Modi dir, let zot pa fouti ekrir an angle pou ekrir enn Premie Minis. Pa sign sa lakor la. Modi ti avoy li gran promne, e nou ti signe. Samem so papa, wi, apre se minis Mentor, li ena proze metro leze. Zordi, tou korek, li pe al delavan an vites. Poz ou lakestion ki fer. Deziem size mo ti a kontan koze, se lor ogmantasion pri lesans. Totalman inzistifie. Totalman inzistifie. Deza, mo fer ou rapel, ti ena enn ogmantasion an fevriye 2017, ki pa ti zistifie ditou. Kifer nou dir pa ti zistifie? Parski 7 mwa avan, le 7 mwa presedan de fevriye 2017, bann pri prodwi petrolie ti pe bese tou le mwa. Pa bese enn kou, mont enn kou, non, pe kontigne bese depi 7 mwa avan fevriye 2017. Avek konsekans, STC, enn sirplis de mars a desam 2016, enn sirplis de 5.5 miliar roupi. E minis Ganga vinn zistifie ogmantasion pri la, de fevriye la. Li zistifie sa par enn ave de tay. Li vinn dir ki STC Compensation Fund finn vid. Zot fini banbol tou kas la, nepli ena kas, alakoz sa ki pe bizin ogmant pri petrolie. E mo dir ou aster la, mo pa pe mas lemo, mo pe dir li, Ganga ti koz manti, se enn mansonz ki li finn dir. STC transfer, dapre nou estimasion, 4.2 miliar roupi de so fon, li avoy sa dan Compensation, Consolidated Fund. Ala seki li fer. Tousala pou maske defisit bidzeter, pou maske det piblik ki pe ogmante. Les mo fer ou rapel osi, parski dimoun kontan konpare, mo fer ou rapel, dan mo gouvernman, a okenn moman, zame, nou finn pran larzan STC de so fon, nou met sa dan Consolidated Fund e kasiet det piblik. Nou pa'nn fer sa travay la. Nou ti servi sa kas la pou sibsid gaz, petrol, diri, lafarinn, pou ed laklas mwayenn e bann dimoun o ba de lesel. Sa ki nou finn fer. La, an out, se mwa-si la, gagn nouvo ogmantasion de pri lesans e diesel. Lesans par 5.2%, diesel par 9%. Sa enn kou la, Ganga pa vinn fer deklarasion ditou, pa vinn zistifie li. Res trankil net, li les STC vinn dir. E ki STC vinn dir? Li dir, nou finn mal fer nou kalkil an fevriye 2017. Nou kapav krwar enn betiz parey? Ek tou sa resours ki zot ena la, zot kapav mal fer kalkil, be ki pou fors zot, bizin fout zot deor. Kifer pa met zot deor la? E li pa enn kalkil difisil sa. Enn zanfan ki pe fer senior kapav fer sa kalkil la. Li inpansab ki zot pa'nn kapav fer kalkil bien. E ofet, mo bizin dir ou, de fevriye 2017, kan ti ena premie ogmantasion la, a out 2017, avek sa ogmantasion ki finn fer la, ofet, pri petrolie dan lemond pe bese sur le marché. Bese par konbien? 16%. E lor la, dolar pe kontigne degringole e bese. Sorti 36 roupi, li vinn 34 roupi, ala yer, li vinn 33.51 roupi. An out 2017, pri enn baril de petrol ti 16% mwin ser ki an fevriye 2017. E dolar, si ou pran so depresiasion ki finn gagne, li finn depresie par plis de 6%. Ki inplikasion ladan ki bann Morisien bizin konpran? Savedir bann pri prodwi petrolie ti bizin bes par omwin 17%. Pa ogmant par 5.2% lesans e 9% diesel. E STC, dapre estimasion, pou akimil ankor 2 miliar roupi avek seki zot finn akimile avan. Se enn gouvernman ki pe koz manti a lapopilasion. Dimoun bizin kone laverite ki pe arive lor pri lesans ki mwins, ki laverite, e enn det piblik ki mwins. Zordi, det piblik, mo pe dir ou, li preske vinn 70%. Savedir nou rant dan enn serk kot lintere ki nou bizin peye mem pou konsom boukou nou bann reveni. E pa pou sa ki zot pe arete, zot pe kontigne protez zot bann proteze ki zot ena, kopin, kopinn, mama, ser, frer, metres, et cetera. Pe donn zot bel bel lape, kontigne zot bel bel lape. Pe al de lavan avek proze tramway. Sit Global Petrol Prices lor internet.com, ki dayer mo krwar Tifi finn pibliye yer, ogmant pri petrol par 5.2%. Li konfirme donk ki sa ogmantasion pri petrol la, li totalman inzistifie. Se zot inkonpetans, zot fason makiy bann sif, zot pe fini tou kas ki ena, politik de ter brile. Ala rezilta zot inkonpetans. Ala mirak ekonomik ki nou ti pe atann. Pep Morisien ti vote pou. E avek sa ogmantasion la, pa bizin dir ou, kou lavi tou le Morisien pou ogmante. Pou ena enn kaskad dogmantasion ki pa pou kapav anpese. Personn pa pou fer bann biznes san profi, pa existe. Donk, ala ki sitiasion la ete aktielman. E aster ou ena skandal lor skandal ki pe kontigne mem. Mo koz enn tigit lor ladrog e komision Lamchandin. Dabor pou reponn a Pravind Jugnauth, ki pe perdi lepedal kouma nou tou trouve, e so swiver, Etienne Sinatambou, ki rod defann lindefandab. Mo bizin dabor felisit lakomision pou travay formidab ki zot pe fer. E mo espere ki zot pa sed a bann presion ki pou ena. Dayer, mo bizin dir ou, ena enn rimer la, deor. Ki MSM ki pe fer sa rimer la. Dir, ah bon, Peroumal vilin. Se pa travay ki deryer sa. Lakoz inn pran enn avoka ki pros, ki inpe dan leparaz di Parti Travayis. Se totalman fo. Zot pe rod bann esapatwar pou rod bann rezon aster. Viren ti arete sou mo rezim. Pou nou bliye sa la. Zot dir pa fer nanye. Nou pa fer nanye. Roderick ti arete. Pa nanye. Pa ti pe aret dimoun sa lepok la. Nou'nn amann bann lalwa, fer ou rapel. Nou'nn ogmant bann santans. Ena sot 3 an vinn 10 an, ena sot 5 an vinn 15 an, mo pe dir de memwar. Nou finn amann lalwa pou azout lor lalis ki pa ti lor lalis, Subutex, bann lezot ladrog ti pe azoute. ADSU ti pe fer enn travay formidab, san inzerans de personn. Zot inn aret konbien fwa ladrog dan avion, avan mem li desann Moris, par bann linformasion ki nou share. Ti ena bann kontak. Laeropor parey, konbien ladrog ti arete, ti sezi. Lor bann bato, mo fer ou rapel, konbien kamera mo'nn met dan airport, nouvo airport. Mo ti koz sa kan Soudan ti dir li pa ti ena otan valiz. Mo dir, "Get kamera." Ou kone ki'nn arive? Kamera la pa travay. Anfet, kamera inn travay li. Me zot fer pa filme. Lor bato, dan larad, ti kamera nou mete, e mo pa kone si pa ou kone, parski nou ti pran sa ek Lenn. Bann, nou ti ena enn sistem kot kapav, parey kouma dimoun fer pou get zot pozision, ki kapav kone enn bato kan pe sorti dan larad, kot li pe ale, ki li pe fer, kisannla pe koste ale, kisannla pa pe koste. Sa kalite kamera la ki nou mete. GPS. E kan mo'nn aste enn bato, ki la pe met azour, e zot ti al fer sa, zot ki al fer inogirasion. Mwa, mo komann, mwa, mo aste. Nou, nou donn tou bann detay ki bizin mete dan bato la. Me zot ki pou al dir zot, zot inn amenn bato, bato konstrir dan enn zour aster. E sa bann kamera la, kouma mo dir ou, survey tou bann zafer ki pe arive dan lepor. Donk, explik mwa ki manier enn bato inn resi sorti Moris ek ladrog, se La Réunion ki aret li, pa Moris. Explik mwa ki manier, sou sa gouvernman la. Lot zafer nou'nn fer, mo ti introdwir metadon, mo fer ou rapel. E mo'nn deza explike, metadon mo'nn introdwir, se pa mo lide. Lide inn vinn lex-prezidan amerikin Bill Clinton. Dan enn de so bann global initiative, li ti dimann mwa si mo servi metadon, mo dir li non. Li dir mwa, mwa kom prezidan amerikin, mo regrete ki kan mo ti prezidan, mo pa'nn introdwir metadonn dan Lamerik. E li donn nou led atraver Global Initiative, de milie de dolar pou nou introdwir metadonn a Moris, se seki mo'nn fer. E kan metadonn ti introdwir, non selman ou vinn trouv mwin droge, mwin de violans, mwin de vol. Nou pa get bann sif. Sida ti'nn bese. Hepatitis B ti'nn bese. Parski pa pe servi sereng, pe gagn alternativ a ladrog. Me ki Misie Anil Gayan inn fer, li trouve ki non, bizin aret metadonn. E li vinn dir li, tan ki nou kone, li pa enn medsin, me li vinn dir ki ena enn lot prodwi ki kapav servi dan plas metadonn. Enn profeser franse, enn otorite, inn fer enn interview dan lagazet dan Moris. Li dir se absoliman fo, pena ranplasan pou metadonn. E ala rezilta zordi, ou pe trouv violans pe ogmante, viol pe ogmante, get violans ki nou pe trouve toulezour. La, seki inn arive la, sa madam sid-afrikenn la, ti dan enn lie ki tre, tre, tre proteze. Bann anklav, la osi zot finn resi isi. Poz ou lakestion kot Moris pe ale, dan ki sitiasion Moris ete. E lor la, mo fer ou rapel, nou ti ena bann, regilierman, community policing, ek bann ONG, dan bann lekol, pou explik bann zanfan lekol le danze de ladrog. Pravind Jugnauth, li, li vinn tret. Kan Peroumal Veeren inn fer so, e mo fer ou rapel, seki li'nn dir, se sou serman. Me ki lintere li ena pou vinn dir sa la? Pravind Jugnauth vinn tret zournalis de tou le mo, e li dir, si enn batiara vinn fer enn akizasion, enn alegasion, alor mwa mo bizin reponn, e li pa pou depoze. Premie reaksion. La mo panse li'nn kone mo fer konferans de pres, la li'nn fini deside pou depoze la. Dayer, mo konn enn bagay, pa la, mwa, la, mo pa dir ankor, mwa. Kot so papa, rapel, Premie Minis, li ti al depoze devan Komision Rault. E kifer li ti al depoze? Parski ti ena enn alegasion ki li finn pran lamone, ladrog pou so kanpagn elektoral. Li bien pran. E li pa ti pou mete Komision Ladrog la. Demann lex-prezidan Kailash Purryag, li kapav dir ou. Demann bann lezot ansien minis. Bann la inn sign enn let ki si pa met enn Komision Ladrog pou donn bann eklersisman, zot pou demisione. Lerla ki misie la met Komision Rault. Sinon, li pa ti pou mete li. E kan li al depoze, li vinn dir, li konfirm seki Boodhoo inn dir, Harris Boodhoo. Li dir wi, inn gagn lamone ladrog. Me selman li dir, sa kas la, se Boodhoo ki pran. E Boodhoo vinn reponn, Monsieur Jugnauth a bel et bien pris l'argent, li dir li'nn met sa deryer so latab, apre li'nn dir mersi. Fo rapel enn zafer. Shanmugam ki ti ete? Shanmugam ti enn boug ki pe fer prizon. Si enn li dan prizon, fer li fer enn depozision, loter pran li sa, hein, fer enn depozision dan lakaz, dan sa stasion ki ti ena andeor, Anerood Jugnauth so lakaz, e ki li fer, li akiz Gaëtan Duval de meurtre. E lerla ki fer, aret Gaëtan Duval. Ti mem rod pandi li. Ti ena lalwa pandi alepok. Ah, me kan Shanmugam koze, sot dan prizon, li vinn koze, sa li inportan. Toutswit aret Gaëtan Duval. Me kan Peroumal Veeren koze, non, non, sa se enn batiara, sa se bann travayis ki par deryer, pena nanye. Explikasion lor la. Parski mo ti bizin reponn osi, ki kan bann la dir, ah, travayis pa'nn fer nanye lor ladrog. Absoliman fo. E tou dimoun kone, ki dimoun ki pa kone dan Moris, ladrog dir, eroin, koumans rant dan Moris kan? Kan bann baron ladrog vinn dir gouvernman dan nou lame, nou pou fer seki nou le. An 1983, zot pe frekant le pouvwar de se tan la. Anerood Jugnauth Premie Minis, zot invite kom guest dan redwi pou fet lindepandans. Zot pe invit dimoun zot mem. Toultan nou trouve, kan Anerood Jugnauth o pouvwar, lafami Jugnauth o pouvwar, ladrog refer sirfas. Pa bizin al boukou pli lwin pou trouve seki inn arive. E la, ena enn lot zafer ki mo ti anvi dir lor ladrog la. Al o bout, bizin al o fon de bann alegasion. Bizin get zot kont. Bizin dimann zot si ena kont deor ki zot transfer kas. Bizin gete si pa zot inn aste bann properties deor ek ki kas. La ou pa'nn trouve la, Prakash Mamtora so frer. Li enn tayer li. Li mwins ki enn tayer mem, parski li ti pe fer li. Li ti pe koud bouton dan iniform. E li'nn resi gagn 110 milion roupi. E li'nn met dan so kakas gold. Kot sa kas la sorti? Poz ou lakestion. Li frer Prakash Mamtora li. E la, li'nn fini gagn so 70 milion, seki mo aprann. Lezot pe atann mem la. Ena tigit kas pe atann la. Li'nn fini gagn so 70 milion, li. Me mo demann MRA, pou mwa pe fer lanket gramatin tanto. Fer enpe lanket isi. Rod enpe. Ki'nn arive, ki pa'nn arive. Mo fer ou rapel osi enn zafer. Kan pou ena komision lanket la. Mo deza dir sa avan, mo redir li. Koneksion Dev Dhanny avek Pravind Jugnauth. Li port so non bien, kouma dir Dev Dhanny, vedir enn dimoun ki donn larzan. Li pran, li done. So koneksion avek Pravind Jugnauth etabli san pran plint. Rapel komansman, Pravind Jugnauth pou pran distans. Li ti dir enn zournalis ki li pa konn li mem sa misie la. Me pourtan, li prezan dan tou bann fonksion kot Pravind Jugnauth ale. Li rant dan PMO kan li oule. Li rantre sorti dan Sun Trust kan li le. Li ansam avek Pravind Jugnauth dan Grand Bassin. Dayer, ena enn foto kot li pe, ti ena enn madam ki ti rod zwenn Pravind Jugnauth, bann VIPSU ti pous li. E Dev Dhanny inn resi vini met lame lor zepol. Ti ena foto. Pou mars Shivaratri. Dan aniverser Jugnauth, li pran li la. Sa ti pe manz gato. Manisha Hotel. Dev Dhanny pa ti laba. Li prezan pou fet lindepandans. Li prezan kot Gabriel ete. Li prezan devan Lakour Siprem avek drapo MSM dan lafer Medpoint. E kan Pravind Jugnauth dir li pa konn li, ou rapel ki li ti reponn? Li dir, "Ah bon, pa pe konn mwa." Kan ti bizin met bred sonz ek kamaron. Bred sonz ek kamaron dan frizider la, ti konn mwa. Lakwizinn, lakwizinn, touzour lakwizinn. Li'nn vwayaze souvan dan avion avek Pravind Jugnauth. Pravind Jugnauth ti vinn koz enn lot manti, kan enn zournalis ti poz li kestion, li dir, "Be, mo pa kone ki dimoun vwayaze dan avion, mwa." Se enn foste. Tou premie minis, kan li vwayaze, li konn tou lalis dimoun ki pe vwayaze dan avion, vinn demann li sa. Li pa kapav dir li pa ti kone. Dan 3 mwa, misie Dev Dhanny inn fer, mo krwar, 18 vwayaz. Lasinn, Madagaskar, Rodrig. Dayer, Dev Dhanny pa vinn dir, Pravind Jugnauth mo papa adoptif. Papa spiritiel, pa papa adoptif. Li osi ena enn koneksion direk avek Prakash Mamtora. Souvan, Prakash Mamtora ti pe al so lakaz. E apre, ou trouv so frer gagn 110 milion roupi. Get la, la. Kan li pe vinn premie minis, hein? Ayla. Pravind Jugnauth pret serman, minis, premie minis Limpos. Get sa pe fer isi la. Wi. Zis ti foto kan ti koumsa taler. E mo ti deza explike. Lapromision ladrog apart, bizin get zot kont, e bizin gete ki kont zot ena deor, e ki property zot ena aste deor. Lerla ou pou konn laverite. Kisannla ki ena seval, pena seval. Premie seval, ki mem bann dimoun ki pena nanye gagn seval, pe aste seval tou. E bann pir san, hein, ou kone, pa ninport ki seval. Pa bann Qatar, bann pir san. Isi bann Qatar ki pe aste pir san. E mo deza explike osi, kot Dev Dani, ki enn dimoun de klas mwayenn, non selman ena seval de kours, me ki manier li aste 2.5 miliar eroin, ki manier li fer sa? Li kout 2.5 milion. Apre, ou azout tou, mo vinn tou la. Bann exper ki dir ki li kout omwin 600 a 700 milion roupi. Pa roupi, an dolar. Roupi ki konverti an dolar. Pou kapav fer biznes an Afrik di Sid lor ladrog. Kas. Kas, sa osi kas. Me explik mwa kot Dev Dani gagn sa kas la. Kot li finn blansi so kas? Mo fer ou rapel osi. Komision lor lekours, kisannla ki'nn mete? E ki mo'nn fer kan mo met komision lor lekours? Mo pa'nn pran okenn Morisien. Mo'nn pran trwa dimoun ki ena expertiz, inn deza fer bann lanket an Angleter. Bann vre Rottweiler ki vinn fer lanket lor lekours, parski ena trwa fason ki zot pe blansi larzan. Lor lekours, dan kazino, apre sa, al gete komie larzan pe sanze lor bann plas kot fer exchange, money exchange. Apre sa, mo fer komision danket lor lekours. Apre enn lartik ke enn misie Giraud ti fer enn interview dan L'Express, ki mo'nn soke, mo'nn apel li, mo'nn koz ar li. E lerla mo deside fer enn lanket, enn komision danket lor lekours, e pran trwa dimoun. Deranze mwa Langleter pou rod sa bann dimoun la. Mo ti Langleter, mo deranze mwa Langleter. Konvink zot vinn fer enn lanket. Aster mo pe tann dir pa'nn pey zot mem. Bann la merde. E ki'nn ariv sa rapor komision lanket la, komansman? Mo dir enn zafer, enn anekdot, petet mo kapav dir li. Mo trouv Paul Bérenger fer enn konferans de pres, li koz lor rapor komision danket lor lekours. Mo konn Paul Bérenger ase pou kone ki li pou fer apre. Mo pran lapenn, mardi ena konze, me personn fini rantre la. Mo pran lapenn telefonn lansien prezidan pou demann li si li donn enn kopi sa rapor la o nouvo Premie Minis, Anerood Jugnauth. E li dir mwa li pe avoye an min prop. E li finn avoye. E nou kone kisannla inn pran sa. Se Bala. Me letan Bérenger, enn semenn apre, poz kestion, Anerood vinn dir, mo pa'nn trouv rapor la ditou. Se sa ki mo ti rod dan pase. Li pa vinn koz sa manti la. Li vinn koz manti la kanmem. E li vinn dir, mo pa'nn trouv sa, mo pa'nn trouv sa. Fode ki apre konbien letan, Xavier Duval inn ekrir bann komiser la. Dayer, mo krwar li lor internet aster, e finn gagn le rapor. E le rapor ki dir, ti ena enn deziem rapor ki ti bizin fer. Sa ti enn rapor preliminer. Si rapor preliminer inn koz otan, explik mwa kifer rapor final pa mansionn okenn non. Mwa, mo panse finn ena interferans, me mo pa kapav dir. Mo pe zis speculate. Li drol. E tou seki nou dir bizin fer, pe fer. Ki zot pe fer dan lekours? Olie les lekours zere, kouma ti pe zere par bann dimoun ki konn lekours, gouvernman ki pe met enn mainmiz lor lekours, eski se gouvernman ki pou kontrol lekours? Ek so Rawoo Gulbul lor Gaming Authority, res la mem an plas. Ala ki zot pe fer. Zot pe detrir lekours. Lekours ti bizin zere par bann dimoun ki konn lekours, ki lekours, dan lekours depi lontan. La, mo tann dir, lekel Roussette pou ale lakoz sa. Parski kan ou gagn interferans gouvernman dan enn spor, sirtou kouma lekours, kifer zot oule interfere, kifer zot bizin met zot dimoun pou kontrol lekours aster? Poz ou lakestion ankor, ladrog ti bizin demande. Nou tou kone ki Gawesou Li dan feray. Apar li dan dezer, li dan feray. Li mem li ti enn poupet dan gouvernman. Apar li enn poupet, li dan feray osi. Apre ki gouvernman fer? Inn anpes bann lezot exportater feray export feray, se Misie Gaoussou tousel ki gagn monopoli export feray. Li tousel. Gete komie kas li pe fer. Parski poz enn deziem kestion. Kot Misie Gaoussou sorti dan feray, li rant dan kaz enn kou la? Eski ou okouran ki Dev Dally, ki pros ek Gaoussou, finn amenn li zwenn Premie Minis e finn konvink Premie Minis ki les li inport gaz lopital? E selman li tousel. Ankor enn fwa, monopoli. Se li ki inport gaz. Bizin demande, eski li vre? Depi kan li gagn monopoli inport bann bonbon gaz? Enn polisie ki konn fer so travay, final, li pa les dimoun, li pa ekout personn, li finn dekouver ladrog ki Dev Dally ti pe inporte, sipozeman ti pe inporte, parski kes devan lakour, dan bann bonbon de gaz. E ki Dev Dally vinn dir? Parski kan ou inport enn zafer, ena so bann bill of lading, tousala, pa kapav kasiet sa. Ena so stamp la, ki li vinn dir? Kikenn inn fos mo stamp. Kikenn ti kone ki to pe amenn sa, kouma inn fos to stamp. Ala tousala ki ou pe trouve pe arive. E deziem zafer mo anvi vinn dir, mo demann Lakomision Ladrog get sa bien. Lor zafer Kistna. Kistna, mi apele, non? Kistna. Mo ti dir dan konferans de pres, kifer CI Ashik Jagai, ki'nn trouv sa 135 kilogram eroinn dan bonbon a gaz, kifer zis apre, olie les li kontign lanket, avans li. Gagn nouvo lord, se DCP Bojoo. Li gagn lot ankor. Non, li gagn lord de DCP Bojoo, pardon. Li se SP Ramgoolam e ASP Hosany, zot ki pou fer lanket aster. Jagai inn avanse. Enn nouvo lekip. Lot zafer la, lor Kistna. Si Kistna, ki manier posib ki zour ladrog pe rant dan Moris, inn resi pran avion, inn ale li. Li al Mozanbik, si mo pa tronpe. Mem zour. Sidafrik. Sidafrik ek Mozanbik. Li resi ale. E kan li ale, li al rod li. Me kisannla ki al rod li? Pa ADSU ki al rod li. Non, non. Dabor, ena enn SP Dayal ki al rod li. Apre sa, ou gagn, si mo pa tronpe, sef NSS. Oulas. Ki Oulas ena pou fer pou al rod Kistna dan Mozanbik? Bizin poz kestion. Kifer zot ki'nn ale? Komiser polis dir li pa ti kone. Li pa okouran de sa, li. Li pa ti okouran. E komie letan zot finn koz ar li dan Mozanbik? Ki zot finn dir li? Dir li finn dir, apre sa nou tann dir li pou gagn iminite. Tan ki mo kone, se DPP ki donn iminite. Se pa zot ki pou deside pou donn iminite. E letan li retourne, mama, li gagn tretman VIP. Kan li vinn dan lakour, mama, vann, mitraye, tou zafer la, lotel. Parey kouma Rakesh Gooljaury pe gagn proteksion. Poz lakestion. Bizin dimann. Mwa, mo dir, fode pa li gagn iminite. Li bizin vinn dir laverite. Pa fer li vinn demann lakour pou nou fer dan lepase. Apre sa, trankil, nou trouve li retourne, li sorti la, non, korekteman. Eski Oulas ek lot polisie finn menas li, finn met li an gard, pa nom bann nom? Li pros nou, par exanp, li ti ena enn moman, si mo pa tronpe, Kunal Ranjan. Kan ti pe rant dan lepor, pa chek so idantite, non, li rant kan li anvi, sorti kan li anvi. Tousala, bizin poz bann kestion. E kimanyer kapav, zordi, pe vinn dir ki sa boug la pe koz manti. Bizin vinn prouve, li fer enn alegasion sou serman. E pa vinn dir se mwa, se E la, mo tann sa kote la, li koumans marse la. Se nou ki pe fer sa, pa ditou. Mo refer ou rapel ki inn arete sou mo gouvernman. Inn kondane sou mo gouvernman. Setadir, ti fini arete avan. Donk, sa donn enn apersi ki sitiasion la ete. Pou kontigne. Pa pou ena bann interferans, kouma nou trouve la, pou avoy enn polisie ki pros ar zot, pou trouv Bodiou pe ale, pou trouv Dial pe ale, bann polisie ki pou kapav rann bann zafer, met bann dimoun indepandan. E lezot fer zot travay. Par exanp, zot bouz tiyo. Zot bien kapav fer sa travay la. Zot pa pou konn enn dimoun ki fer travay indepandan la. Zot bizin bann dimoun ki pou fer cover up. Mwa, mo swe, mo espere ki Komision Ladrog rant ladan de bout an bout. Ena enn pake zafer ki bizin fer lalimier e ki pena interferans. Sa seki mo ti ena pou dir. Enn dernie zafer mo ti pou dir, kouma ou kone, le reynion ki nou ti fer, biro politik, le 27 zin, nou ti anonse ki biro politik finn deside a linanimite ki Arvin Boolell pou le kandida dan la sirkonskripsion nimero 18. Bon, mo ti dir sa zour la, nou swazir li, pa parski li apel Arvin Boolell, parski li kandida ideal, de par so lexperyans, long lexperyans ki ena, li sinboliz bann valer di Parti Travayis, e li enn depite de proksimite, tou dimoun kone. E mo pena okenn dout ki li pou enn bon depite dan nimero 18 pou lezane a venir. Mo bizin dir osi ke le swa d'Arvin finn bien akeyi a Belle Rose, Quatre Bornes, malgre ki gouvernman pa ankor deside kan li pou anons dat eleksion parsiel. Kanpagn pa finn vreman koumanse full swing, me nou trouve ki ena enn gran antouziasm pou ki nimero 18 retrouv enn depite travayis dan parlman, an lokirans Arvin Boolell. Mo bizin dir enn zafer osi, mo trouve ena pe dir met enn kandida inik, tousala. Pa kestion pou nou. Nou pa interese avek enn kandida inik. Nou swete ki tou bann dimoun de bonn volonte regroupe otour de Arvin Boolell, kandida di Parti Travayis. Se sa nou swe. Aster petet ti pou moman mo pas laparol a nou kamarad Arvin, dir de trwa mo lor so kanpagn ki deza koumanse. Mersi, le lider di Parti Travayis, le biro politik e lexekitif di Parti Travayis ki finn aprouv a linanimite mo kandidatir. Lakanpagn pe deroul tre bien. Kanpagn de proksimite, interaksion de Belle Rose, Quatre Bornes. E seki le lider di Parti Travayis inn dir, seki kamarad Navin inn dir, se enn santiman partaze non selman par bann sitadin de Belle Rose, Quatre Bornes, me osi par tou le sitwayin de Lil Moris. E si nou refer o kominike emi par la FN, ke se swa le sitadin de Quatre Bornes oubien atraver le pei, zot pou dir ou ki nou dan enn eta dirzans ekonomik e politik. Mo pa kone si bann kamarad inn lir sa kominike ki'nn emi par la FMI. E dan lakanpagn, dimoun demann kestion lor kou lavi. Navin inn explik tre klerman. E dimoun dir, kan Travayis ti la, nou ti kapav fer de bout zwenn e nou ti ena ase mwayin pou fer enn ti lekonomi. Azordi, nou pe viv lor savings ki pa pou dire dan letan e nou pena reveni adisionel. Bliye ki dolar pe glise divan roupi, me al sa dimoun ki al ipermarse, ki al lafwar Belle Rose, lafwar Quatre Bornes. Dimann li kouma li kapav fer de bout swin. E mintnan, dan sak fami, kan ou gete, e kan nou koz ar zot, ladan ti ena dimoun ti pe travay. Ena ti pe travay dan Tourism Authority. Ena ti pe travay laeropor. Ena ti pe travay dan minisipalite, dan bann diferan kor paraetatik. E pandan lakanpagn, ki ti promet? Ti promet ki pou sekiriz zot lanplwa, ki pou konfirm zot. Ena inn travay 2 an, 3 an, pa pe mem respekte lalwa travay. E ou ti ena de senior minister dan sa sirkonskripsion. Enn ti Deputy Prime Minister e lot ti enn senior minister, minis de la bonne gouvernance. E ou kone, ou tromatiz dimoun dan Belle Rose Quatre Bornes. Ou tromatiz dimoun atraver lepei par politik de vanzans. Zame mo kone, kan il s'agit d'enn dimoun ki pe gagn ti travay, zame mo kone, depi ki nou finn o pouvwar, sak fwa nou o pouvwar, nou revok dimoun, oubien nou amenn politik de vanzans kont enn ti dimoun. Kan dimoun sou stres, zot vilnerab. Taler la, kamarad Navin koz problem ladrog. Sa bann zenn la, ki parfwa viktim parski zot vilnerab, paran pa kone kot pou amenn sa bann zanfan. Pena politik ki nou apel enn politik reabilit sa bann zanfan la, ni lopital, ni ke se swa Grand Anse, oubien lezot la, pa le admet sa bann zanfan la, parski pena plas. Ziska mintnan, Dokter Ramjan explik sa, le lider travayis explik sa tre klerman. Lafami pe tromatize. E mintnan, kan ou koz problem bann zenes, pa lwin de zot lakaz de Quatre Bornes, ena Cyber City, kan nou ti la, sa sekter finansie, sekter IT ti ena enn krwasans de 7%. Nou pe koz kreasion danplwa, bann konpagni, bann global business companies, ke se swa IFS oubien ninport ki, ti pe aprann sa bann etidian a liniversite avan ki zot fini, zot gagn zot diplom. Azordi, ena boukou somer. Dezolasion, pena mem enn kanpagn, pena mem enn politik de reskilling. E alepok Shakeel Mohamed la, nou kamarad Ritesh Ramtohul, nou ti ena louvertir pou nou bann medsin dan bann pei, ke se swa Laswed oubien dan Lalmagn, ki bann manm de Schengen. Tousala, nou ti ena enn vizion. Me azordi, sa bann zenes la, li efreyan parski zot pena lavenir. E kan sa gouvernman la pe detrir, nou, nou pe dir rekonstrir nou pei, rekonstrir pou ki nou ena enn meyer destin, rekonstrir pou enn meyer lavenir. Bann kamarad pou ete atraver Moris. E pou konpran problem ankor, enn bann problem ki bann sitadin la plengne, se konzestion routier. Mo pa pou koz sa kantite proze ki nou fer lor dekonzestion, Phoenix, Beau Songes, Saint-Jean, Nouvelle Route, Port-Louis. Me anplis de sa, zot inn denatir nou proze lor metro leze. E kan zot denatir li, kot elevated project? La zot met an peril lavi bann dimoun. Se enn proze ki deranz le sitadin e boulvers tou le sitwayin de sa pei la. Se sa zot proze tram. Ki travay ena enn ti antrepriz, ke se swa li kapav dan Arab Town, oubien li kapav dan Belle Rose, dan Lafwar. Nou ti dir nou pa pou deranz kalite lavi dimoun. Get statistik ki dir. Statistik dir le nomb de petites et moyennes entreprises ki ses zot aktivite. E ou kone, Quatre Bornes, Belle Rose, mo apel sa deziem vil ekonomik di pei sa. Al gete komie petites et moyennes entreprises inn ferme. Alor, li inkietan e mo fer enn apel a sa bann zenn la. Parski nou, nou pe dir bann zenes, nou pe konstrir zot lavenir. Nou'nn met lateknolozi a lapwint zot ledwa. Nou'nn ouver lemond pou zot. Me selman, ki lavenir ena pou zot avek sa, sou se gouvernman la? Koumsamem, mwa, dan enn kanpagn de proximite, mo al ekout, dialoge ar le sitadin. E mo kontan ki boukou bann kamarad pe pran langazman pou vinn ed nou dan nou kanpagn. E sa, nou akeyir zot a bra ouver. Donk, mwa, mo serin lafason lakanpagn pe deroule, me mo inkie osi lor law and order. E ou kone, dan Quatre Bornes, ena boukou apartman laba. Sekirite dan sa pei la inn vinn enn big issue. Me nou pe viv dan enn pei, taler la, kouma mo dir, nou dan enn eta dirzans politik, ekonomik, e nou sur le bord d'enn explosion sosial. Mo inkie, e sitadin konsian, zenes pa kapav perd de vites, nou bizin donn zot konfians. E lavenir trouv avek le Parti Travayis. Parski zame nou pa'nn fer domine avek ti dimoun. Nou touzour met dimoun avan profi. Parski se sa valer travayis. Lazistis sosial, egalite de sans. E kan sa bann kamarad la ti perdi travay, zot ti kapav al Equal Opportunities, parski bann civil servant ti pou fer zot travay bien, ti pou donn zot konsey ki bizin, e pa ti ena okenn krint. Me sa mem civil servant ki res dan Quatre Bornes, li per pou fer so travay, parski komie ar zot li bizin monte desann leskalie CCI. Le pei mem tromatize. E sa sirkonskripsion la reflet sa troma ki ena dan le pei. E ou ena boukou sa bann zenn osi, ki ena potansiel pou fer seki nou apel koumans bann konpagni ki kapav eklor, kouma nou dir, hein? Hein? Alor, donn zot sa lokazion la, kot sa? MauBank, al gete konbien proze nou finanse. Alor, mwa, lapel seki mo fer, nou la, ouver o dialog e mo konfian. La, writ pa ankor sorti. Nou pa kone, biensir, kan writ pou sorti, se pa pou dir kan nomination pe vini. Nou fer nou travay avek boukou de serenite, dan le respe de nou bann adverser, parski se sa kiltir travayis. Alor nou, nou lor terin, biensir nou pou pas a lavites ki bizin kan writ sorti, lor terin, le dialog kontini e nou fer nou travay avek boukou de serenite. Ki ou ena lespwar ki pou ena swit a so rapor, manier ki pe deroule? Non, si toutfwa zot pa fer nanye, ki lopozision kapav fer, ki bann parti politik kapav fer? Non, me nou espere ki komision la reysi al o fon e trouv bann koupab. Me la, kone la, prezidan komision lanket, la ou bizin al dan lakour. Ou bizin fer tou le prosedir. Gouvernman tou. Wi, wi. Rapel seki ti arive Komision Rose. Epi devan lakomision danket sur ladrog, Peroumal Veerapen ti dir finans, ki li'nn donn larzan a Gyanchan Dewdane, e answit Gyanchan Dewdane inn finans eleksion 2014. Zis apre, Etienne Sinatambou, dan enn konferans, dir ke an 2014, Gyanchan Dewdane ti enn azan Parti Travayis. Eski ou kapav konfirm nou se vre ou fo? Eski ou parti finn resevwar larzan de Gyanchan Dewdane? Bon, ou kapav lorea, me ou pena lespri, hein. Tou dimoun kone Dewdane e Gawesou finn travay pou MSM, parti, kouma apel sa, Parti Lepep. Donk, kan li vinn dir sa, li kouver li de ridikil. Albert Cristal pou al kone ki ena ki pena. The writing's on the wall, kouma kamarad Shakeel pe dir. Donk, li pou rod enn sime pou met kandida, mo sipoze. Me seki pei bizin, zot dir zot for mem la, zot pe fer telman kiksoz. Pei bizin, pa per eleksion, vinn enn premie minis, rant par laport, pa rant par linpos. Gagn eleksion, si to for, to a gagne. Poz kestion la. An prinsip, mo pa ti pe al dan bann resepsion, parski mo nepli enn manm parlman, et cetera. Se vre, mo lider Parti Travayis, me ti ena bann lezot kamarad ki ti pe ale. E dan se ka, le komiser de Lenn pran lapenn vinn donn mwa sa invitasion la an an personn. E li finn fer enn apel ki li ti a kontan lakoz 70 an pou prezan. Se pourkwa mo ti prezan.